Maupay na aga, mga idol. So, ayun. Nakapula ak ngay-an kay birthday ko yana. Pero joke la. Magkakape kit muna kay magluluto ak san mumbahaw nga luto. Akon sasanlagon kay kadamo pa. Siyempre kay wara man kit libang yana. Magsasanlag ako san amon luto nga bahaw. Yan, damo pa. Akon sasanlagon. Kaso kay natubod ini kagab-i kay nasobrahan sa kalayo. Kaya makarag man na ilabog la, kaya sanlagon ko na la. Yan, nagtitiros na ako. Nagharing na kayan, mga idol, kaya mapuot amon balay. Ayun, magtitiros na ak san lasuna amon akon igigisa para maging mahumot amon sinanlag nga luto. Kay ini akon ayon, mga idol, damo an lasuna. Kaya magtitiros ako. Pasensya na lang, mga idol, sa aton background kay damo mga sinampay. Ayan, nagpainit na ak san akon kaldero para makabutang na it mantika. Dana, gisunod ko na an luto, mga idol. Kalayo la gud san luto kay natubod. Diri man kami didi naggagamit rice cooker kay malako an kuryente. Siyempre, tipid-tipid la kit, kaya uring la niton gamit. Ayun, butangan ko na asin, pati Magic Sarap para magin, ay, may-ada man gihapon rasa aton sinanlag nga luto. Tapos magdadagdag pa kit ginisa mix para medyo may-ada rasa aton sinanlag nga luto. Marasa an may ginisa mix, mga idol, para baga siya gihapon an ginisa. Siyempre, ginisa sa mantika, di ba? Ayun. Malapit na yan maluto. Ukay-ukayon pa naton para mahalo an ginbutang ta nga lamas. Tapos, pagkahuman sini, may-ada kit ngay-an ngadi bulad. Aton ipadis an aton sinanlag nga luto. So, mag-prepare na kit para makasalang kit san aton prito nga bulad. Ibutang ta na an aton karaha. Papas-on ta anay sin maupay bago ibutang ta an mantika para naman maging madali an pagluto sin aton bulad. Pahubson ta anay an tubig bago ibutang an mantika para naman madali pagluto sa bulad. Hulta la na uminit imo ulo, ay este, an karaha ngay-an bago igbutang an bulad. Tapos bali-baliha, parehas an pagbali san imo yagid pagkab-i na. Ay, charot. Mahal pa an bugas, diri la kit anay nga yana magparasa-rasa pagkab-i. Huhulton ta pa, magba-20 an bugas. Sige, paikot-ikota la, parehas an pagpaikot-ikot san imo jowa sa imo. I-set aside muna kay natubod naman ini, kahalo-halo, ikatsismosa man naton. Ayun, mag-prepare na kit para makakaon kay magutom naman ini. May-ada kit ngay-an didi pinalit nga balatong, tapos an aton ginprito nga bulad, pampadugang san imo katol. Tara na, mga idol, mangaon na kit. Antos la anay san aton ginluto nga bulad kay waray pa man kita makapalawod. Oo, kay maaram magngawil. O, pilingon man. Didi na la ini tubtob, mga idol, kay diri man kit ini mabubusog pag may kamera. Sanglit sa aton naghiling sa aton video, please man paki-follow ngan share kon ganahan kamo sini akon video. Maraming salamat. Paalam.